Pawb di gael ei eistedd? Dwi am dynnu nghod. Dim ond i chi gael gweld y mrys. Pawb di gael eistedd? Pawb di gael blin? Ydych chi be, nes i rioed mor hapus o flaen bobl. Argian dwi'n hapus heno. Gweld y lle ma'n llawn. A diolch i chi gyd am ddod yma i roi cefnogaeth i ni. Da ni'n gwybod at be achos mae o. A mae meddyliau ni gyd efo haf heno, dydy? Da ni dod yma i roi cefnogaeth. A wyddoch chi, mae pawb, pawb hyd yn oed yn y cyfriw, yn gofyn sut mae haf. A pobl sydd wedi bod yma, pobl dod yma i aros yn gofyn. A dwi'n siŵr bod yn atgofion ni i gyd, a'n cofion ni mynd ati heno, ac at y teulu. Dwi'n falch iawn o weld y lle yma yn llawn, a pawb mor barod i roi cefnogaeth. Mi gewch chi dipyn bach o straeon nes ymlaen te. Ond rwan mae gennai isio cyflwyno dau o hogia lleol i chi. Maen nhw'n galw eu hunan yn closing time. It is nhw on time de. Mae un ohonyn nhw'n byw drws nesaf i mi. A dwi'n clywed y miwsig yma chi ddydd a nos. A pan maen nhw wrthi, dwi am mynd allan. Dyma nhw, rhowch groeso rwan i Gwyndaf a Len am agor y noson i ni. Diolch yn fawr am y geiriau caredig na, Gwynfor. Mae'r cwrw yma dda, dwi'n gweld eliffant pink yma'n barod. Williams, wyt ti'n dweud? Everywhere I go, people ask me to sing this song. As a female sang it and made it a hit. Her name was Rita MacNeil, and the song's called The Working Man. This is our version of that song. It's a working man, and I've been down on the ground, and I swear to God, if I ever see the sun, or for any length of time, I can hold it in my mind. I never again will go down on the ground. At the age of 60 years, we wobbles with his heels. Oh, vowed they'd never send another one down the dark recess of the vines. We wait before your time, and the coldness lies heavy on your lungs. It's a working man, and I've been down the ground. And I swear to God, if I ever see the sun, or for any length of time, I can hold it in my mind. I never again will go down the ground. At the age of 64, we'll meet you at the door, and he'll gently lead you by the arm through the dark recess of the vines. We'll take you back in time, and he'll tell you of the hardships that were ahead. Yes, it's a working man I am, and I've been down the ground. And I swear to God, if I ever see the sun, or for any length of time, I can hold it in my mind. I never again will go down the ground. God, I never again will go down underground. Os ni'n hoffi gorffen ar y nesaf yma? Cymraeg. Nesaf yn gyda chi weithio. Y can, y canu, ie. O, beth yw'n un, ie. gweld Chris ac o fi. Mae gofyn Chris am methu gweld. Da chi'n edrych am bobl bwysig o fe gyd. Os a gownselors mae yno. Bryn ni'n nhad cael ei ddewis ar gyngor plwyf chi. Y chwaral. A'n nhad wan yn ei long gyfarch o'n fora. Ew Jack, fo. Dwi'n falch bod chdi wedi cael dy ddewis ar y gyngor plwyf. If you don't mind, medda fo, Councillor Jones o hyn allan. Fel o'n mynd i cyngor plwyf y noson chi, ac mae frawd ei hun yn ei long gyfarch o, ew Jack. Mae mam a fi'n falch bod chdi wedi cael dy ddewis ar y cyngor plwyf. Os wyt ti'n meindio Brown, medda fo, y Councillor Jones o hyn allan. A mi ath i'r council a mi ath adra, oedd ei wraig yn lloch. A dyma'n gweiddi, Jack! Jack! Ti sy'n yna? Na, Councillor Jones sy'n yna. Dim wedi gosod mae Jack yn di cyngor plwyf mi. Ydy'n braf bod efo'n gilydd heno, dydi? Gadael y teledu na, de. Ydych chi be? A wraig a fi. Da ni'n siarad mwy efo'n gilydd pan mae telefisiwn di torri. Mae yna bennill, da chi'n dall, i deledu torri. Pan aeth y teledu yn gelain, rhyw syllu wnes arni o hyd, gan ddisgwyl gweld gola o rwla i ddod â dipyn difyrrwch i'm byd. Ond cysgod y wraig oedd i weled, a honno bob man di. Ar lwydni y sgrin oedd ger llaw. Yn dweud bod hi'n mynd i'w gwely, a hitha mewn 8:45. Dwi'n cofio dyddiau dedwyddach. Mi fu mi yno yn un o'r rhai cynta yn y fro. Ond heno, rwy fel y teledu, a'r ffiws ydi chwthu ers tro. Byddan nhw'n canu am golli cariad. Methu cael madal yn o'n i ystalwm. Dwi'n cofio cariad cyntaf gynna i faci wi. O Birkenhead. Soffni. A'r cian oedd hi'n dal. Dwi'n cofio mynd â hi adra i ddangos i dad a mam. A dwi'n ei gweld ti rwan, yn sefyll yn y gegin cw, a'i phen rhwng y distian. A mam yn dweud wrth dad, be ti'n feddwl ohoni, Griff? Hogan handi. Ia, medda nhad. Handi iawn i lau landas. Dwi'n cofio mynd am bicinic. Bicinic, hyd i. I ben Foel Pen Bryn yn Penmachno. Ar y ia, dyna chi olygfa. Soffni a fi'n ista fanno. A'r haul yn mynd i lawr. A dyma'n troi'n sydyn ata fi a mae'n dweud, Darling, meddai, sink in my arms. Wch chi be, o'n i di dychryn am mwy. A dyma'n troi'r ail waith a dyma'n dweud, Darling, meddai, sink in my arms. Okay, Mary. But remember, if we get married, it won't be sink in my arms. It'll be arms in the sink, please. Meddwl mae eisiau chi gael madal o. A wraig wedi brifo chi. Mae'n glof. Mynd i Blackpool am weekend. A dyma'i swdwl i mynd yn sownd yn y tram rails. A dyma'i'n deutha fi, her draw i fancwm yn deutha fi, a gofn i'r tram dwad. A mi yes. Am ryw awr. A dyma fi'n dod yn ôl ac oedd hi'n dal yno. A dyma hi'n dweud, os am un tram di dwan le. Mae trams, fydda fi na, fatha Crossville. Dyn nhw'n byth yn dwad pan mae ti isio nhw. A rwan ta, da ni newid cywair rwan.